lalte lekhabu pakhat na bung som pakhat na Solomon a chuan Pharaoh fanu changlo po namdang mei chetam tak Moab te Ammon te Edom te Sidon te hit ho mei chia te mangaya chung nam ho chung chang thu chu lalpan Israel tha te na an mani Paul sula an ni po in Paul cheu su se an pathian telama in thinlung an hruai koi ngei don sia ti in alo soi to renga chung ho chu Solomon a chuan mangai nei in avuan tlata ti chuan nu pui za sari lalfanu aneya mei za thum nen tin anu pui te chuan a thinlung an hruai koi sakta tin heti hi lo ni ta Solomon a chulo upat nu chuan anu pui te chuan pathian dang telama a thinlung an hruai koi saka ti chuan apa Davida thinlung angin lalpa pathian lama chuan a thinlung chu alo thafam kim talova Solomon a chuan Zidon ho pathian nu Astorothi le Ammon ho pathian ten om tak mil koma chulo zui ve tamaya tin Solomon a chuan lalpa mit muin thil sual alo ti ta apa Davida angin lalpa chu zui tlat ve talova chuti chuan Solomon a chuan Jerusalem bulatlanga Moab ho pathian tenom tak kemo satan le Ammon atha te pathian tenom tak molekatan mun sang alo siam ta chutiang bokin namdang anu pui zong zong an pathian te na in thoya rim tui hal thin te tan po asiam saka chuti chuan lalpa Israel te pathian anhe na voi ni lai in lara he thu pathian dang te azui tur anilo ti thu lo pe tu chu a thin lungin a hoi santa ka wangin Solomon a chunga chuan lalpa thin alo urta lalpan thu a pek chu pomsi heklo chu wangin lalpan Solomon hne na chuan hetiang hian ilo om ta ka thu thlung te le ka thuruat te pom tura thu ka pek che hi ilo pom ta si lova ram hi ka chu sak nge yang chia i chia lo ka peang amai ro chu ipa Davida wangin idam chung em chuan ka teri lovanga ni ma sela ifa pa zong ka chu sak don ani ramzong zong ero chu ka chu sak vek lovanga ni ma sela ka chia lo Davida wang le ka than Jerusalem wang hian nam khat chu ifa pa ka peang atia tin lalpan Edom mi Hadada chu Solomon melma aron din chuak ta ama chu Edom rama laltha ani tin heti hi ania Davida chu Edom rama a omlaya an mithate phum tur sipai ho tu Zoba hankala Edom mi pafa to phochu a han tha vek nu khan Zoba le Israel mi zong chu tharuk zet Edom rama mi pa zong ati hlum vek ma lo chuan an om ania Hadada chu apa chia lo te zinga Edom mi then khat nen ai gupta rama kalturin an tlana Hadada chu no pangte alania Midian ramata an chuaka parana an kala tin parana tangin mi te an hruaya ai gupta ramlal Pharaoh nen an zuk thlenga ani chuan inte alo pea eiturte alo ngai tu asaka ramte alo pe boka Hadada chuan Pharaoh mi datlung hle maya ti chuan nu pui ngei lai zon lalnu tapenesi lai zon chu nu puya anei tira tin tapenesi lai zon chuan fapa genu batha arhin saka tapenesi chuan Pharaoh ina anu te nek ban na asiam saka tin genu batha chu Pharaoh ina Pharaoh fa te zinga chuan om ta tin Hadadan ai gupta ramatanga Davida chu apu te ho nena amu hilta ti le sipai ho tu Zoba po athito ti alo hriatin Hadada chuan Pharaoh nena kanrama ka ho theina ni chu tir ta che atia chuti chuan Pharaoh an hena kanena iom hian tlak cham engei nei ni le ngai te chutia in ramlama hole itum ta mai atia tinani chuan engma phei chu nei love ni ma sela mikal ti reng ro khai atia tin pathian in melma Eliada fapa rezona apu Hadad dezera
zoba lal hne na ta tlan bo to kha aron din chuak le a Davidan zoba khuwa mi te atha khan ani chuan hne na mi te akai khoma sipai ho tu atang ta tin Damaska khuwa ankala chuta chuan anoma Damaska khuwa chuan lala athuta a hadada ti hreomna bel chain Solomon adam chung zong Israel te melma ani thin renga Israel te ahle maya Surya ram chunga ro arela tin nebata fapa Jeroboama Zareda khuwa Ephraim mi Solomon chialo po chuan anu ming chu Zerui ania mei thai ania chumi po chuan lal chunga akutalek vea lal chunga akutalek chan chu hetiang hi ani Solomonan milo asiama apa Davida khuwa chu achelai te asiam tha chu Jeroboam chu michak huai senani ati chuan Solomonan chu tlangwal chu mitai matak nia hriada wangin Josepha chung te na tho zong chung ho tu asiama tin chung lai chuan heti henia Jerusalem khuwa ta Jeroboam akal chuak chu Silo mi zol nei ahizan konglaka alo hmuwa ahiza chuan puanthar asina an pani chau chuan phula anom duna tin ahiza chuna puanthar sin chuala phelsom le phelnia apot thera Jeroboam hna chuan phelsom hi laro khai lalpa Israel te pathianin heti hiana tiani ngaite ram hi Solomon ka chu sakanga nam som chu ka pedon cheni amairo chu ka chialo Davida awangle Israel nam zong zinga ka thlan khopui Jerusalem awang hian nam khat zong aneyang chu anni chuan Mikal sana Zidon ho pathian nu Astarothi te Moab ho pathian Kemos te Amon ho tha te pathian Milkoma te anbia ka wangle kamit muwa thil tha ti tur le ka thuruat te le karorel te hi pom tura apa Davida anga ka kongte anzolo wangin rampum puizong ka chu saklawang ama ero chu ka thu pek te le ka thuruat te pom tu ka thlan ka chia hlo Davida wangin adam chung chuan lala kalom tirang nima sela ram hi afapa ka chu sakanga nangma hi ka pedon cheni nam som te chu tin ka chialo Davidan ka ming omtirna na ka thlan khopui Jerusalem a hian ka ma a khonwal nei reng theina turin nam khat chu afapa ka peyang nang hi karuatang chia iduang angin ro irelanga Israel telala i omang tin heti hianianga thu ka pe ga piang che ipoma ka kong te izo ka chialo Davida anga ka thuruat tele ka thu pek te zom tura kamit muwa thil tha iti chuan inhena kaom zelanga Davida kadin nge sakang khan chung ko nget kadin sakang chia Israel te hi ka peyang che chu wang chuan Davida tha chu ka ti hreom donani ama ro chu kumkhua songin anilowang atie tin chu ti chuan Solomon chuan Jeroboam chu tha atum ta a nima sela Jeroboam chu thowa ai gupta ramlal sisaka hena tlana Solomon thi ma lo chuan ai gupta rama aom ta a Solomon chanchin dang tele athil ti zong le afin na te chu Solomon athil ti ziang na buwa achuang ani lom ni Solomonan Israel ho zong chunga Jerusalem khuwa ro arel chung chu kumsom li ani ti chuan Solomon chu apu te hena chuan amuhila apa Davida khopuya chuan an phum ta a tin afapa Rehoboam chu ayo in alalta a